Djibril Cassé. Ce que je sais de vous, c'est tout ce que je vois. Le bleu de votre iris sur le noir de votre visage. Et ce que j'imagine, c'est tout ce que j'attends. Vous reconnaître et l'être sur ce quai désert de notre rendez-vous. C'est moi, Adam, votre fils. Pas trop déçu? Ah non. Ah non, pas comme ça qu'il faudra que je commence. Autant se saigner dès la première réplique. C'est moi, Adam, votre fils. Point. Tout de go, mettre les choses au clair. No suspense, à quoi bon? Il aura mis le temps. Il aura eu le temps toutes ces années. Et puis, de toute façon, il aura bien consenti à venir dans cette gare. Peut-être que vous rechignerez à le reconnaître. À me reconnaître. Vous n'êtes pas là par hasard? Que ma demande par mail de vous rencontrer, vous m'avez répondu. Jeudi, Wadé, 6h du mat. Laconique, vous l'admettrez. Vous me direz qu'Adam, ça ne vous a rien dit parce que ce n'est pas le prénom que vous aviez choisi pour moi. Bah, logique, celui-là n'avait pas de père. Non, putain, non! Vous n'êtes pas obligé d'y croire à tout ça, moi-même. Vous me direz. Et en lisant, je suis le fils que vous n'avez pas reconnu. Ça vous a éclairé? Ça se voit sur la peau en noir? Non, non, pas de blague. Ça pourrait faire un flop. La photo plus tard. On dirait que je vous ai écrit, mais plus délicatement. Et que c'est en connaissance de cause que vous m'avez répondu. Je serai là. Avec un S à la fin. Je serai là, Adam, depuis toujours, si... Si quoi? Ce S qu'on oublie, en général. Ce S qu'on ne rajoute jamais, sauf à le vouloir, lorsqu'on ne veut pas de futur. Non! Non! Non, efface tout ça. Trop d'informations, et puis cet humour grammatical, c'est le meilleur moyen pour que, à peine arrivé, il s'arrache de nouveau. Pour qu'il me barre une deuxième fois. On dirait que vous arrivez de loin, épuisé de votre nuit dans un wagon couchette. On dirait que je ne viderai pas mon sac, même si vous n'arrivez pas de loin. Je vous laisserai la parole, je ne vous poserai pas trop de questions. Je peux vous appeler papa? Pardon. Mais ce silence... c'est que votre réponse conditionnera beaucoup la suite, surtout si c'est non. Sachez juste que pour moi, ce sera la première fois. Papa. Parce que chez moi, on dit père. Papa, ce pronom qu'on prononce d'habitude. Pour la première fois, moi, je pensais qu'il n'existait pas. Moi, jusqu'à la semaine dernière, quand maman, juste avant de mourir, je vous dirai ça, cash, sans détour, on n'aura pas le temps. On n'a jamais assez le temps, même en 9 mois de combat, pour naître ou pour disparaître.
Papa n'existait pas avant que maman, à peine audible, m'ait dit ces mots, retenus par le crabe à l'intérieur. Aime ton papa. Fais-le pour moi. Mon papa. Tu ne l'as jamais appelé comme ça. Tu ne l'as jamais aimé non plus et tu me demandes de le faire à ta place. Maman, je ferai n'importe quoi pour te retenir. Sauf de l'aimer. Mais j'ai su me retenir. Auprès d'elle, je me suis tu. Pas besoin des pinces, du cancer. Toutes ces heures à l'entendre gémir dans sa langue de petite fille. Confuse. Comme la fin de toutes les œuvres. Pour m'occuper, je chatte. Pour rien de concret, juste pour ne pas disparaître. Avec Cédric, surtout Cédric. C'est mon frère de cœur. Dans le cœur. Il m'écoute, me remonte et il sait trouver les mots quand je lui dis « Aime ton papa. » Lui qui n'en a pas. Je vous le présenterai, Cédric. La nuit, je veille. Dans mes oreilles, je me passe des musiques. Pas des boum-boum, non. Pas ce que j'écoute. En dehors du QG, pas... mais de la soul. Du jazz, des musiques du Sénégal que ma mère aimait. Alors, je lui passe les écouteurs et le globe de ses yeux vacille. Des paupières à présent, c'est comme ça qu'elle danse. Alors j'avoue, parfois, je m'éclipse quand elle dort, et je lui dis que je suis là. Mais je rejoins Cédric, et la troupe et les filles, au QG dans les soirées clandestines. Je vous amènerai. Sur la piste, vous verrez, je renais. Je ne pense à rien. Dans ma bulle. Et sinon, je sais prendre ce qu'il faut. Fini les pensées noires. Ah là, ce n'est pas une blague. Le G, vous connaissez? Je vous ferai goûter et nous ferons ensemble un plongeon dans le J-Hole. Il suffit d'un millilitre dilué dans de l'eau, du whisky, n'importe quoi, et vous pouvez parler toutes les langues, jouir plusieurs fois de suite comme un animal. Vos sens sont en folie, votre force décuplée, vous pouvez vous faire gazer la nuit dans le quartier de la gare à coups de bombes lacrymo, même pas vous pleurez, vous ripostez, vous saignez, vous ne sentez rien. On se sent vivre et on ne se sent pas mourir, quoi de mieux? On ne pense pas aux autres lorsqu'on rentrera. La grosse tante Susan, là, avec sa croix, qui ne passe pas la porte, sauf de profil. Et le père, qui pourrait la passer s'il rentrait plus souvent la nuit plutôt que déchirer son entreprise. Entreprise de sa race. Alors je fais comme lui, je découche et je m'envoie dans les airs. Le plus dur, c'est la descente. Lorsque je rentre discret dans la chambre de maman, je l'embrasse sur le front, comme je peux, avant d'aller me pieuter. Mais ce dimanche, je ne sens plus son souffle. C'est peut-être moi, peut-être mes sens qui me trompent. Pourtant, je peux entendre un moustique à 100 mètres de retour de mes nuits blanches, même le battement d'ailes d'un papillon. Et rien sur ses lèvres. Sa main si froide. Ma main si sèche. Et ma bouche. Et là, au pied, sur le sol, je trouve cette photo. Qui n'était pas là hier. Hein. Photo froissée, floue, amnésique. D'un homme noir aux yeux de l'océan.
Dans ses yeux, je me suis noyé, je vous jure. Une crise d'angoisse montant dans ma bouche comme une marée noire au galop. Irish coffee, saumâtre, whisky ardent, café froid du matin. Et au verso, écrit, tremblant, presque illisible. Aime ton papa, fais-le pour moi. Encore ces mots, maman? Maman, c'est toi qui as trouvé la force? Maman? Mais elle était partie. La synchronisation parfaite, comme dans les mauvaises séries qu'elle regardait. Maman, c'était une femme pointilleuse, scrupuleuse, rien ne lui échappait. Sauf l'amour. Alors c'est sûr, par cette photo, elle m'avait poussé à vous retrouver. Yes! Yes! Je crois que toute cette partie, je garde. De quoi bien vous émouvoir, de quoi vous mettre dans ma poche. Un peu pathos sur la fin, ouais. C'est vrai, ça manque d'humour. Attendez. En folie, dans la chambre, je cherche dans le buffet, dans l'armoire, je mets tout en vrac, les papiers, les journaux, les photos, pour trouver des infos sur vous. Archives d'état civil, rubrique négrologique. Je cherche partout, mais je tombe toujours sur l'autre. Gabriel Cassier. Gabriel Cassier, quoi. Le père d'office, le père officiel, le père absent aux yeux noirs comme l'âme, à la peau blanche comme le cul de Gabriel. Le soleil passe derrière les persiennes. Un hurlement derrière. Oh, c'est la tante Susan. À côté de moi, attirée par le ramdam. Miracle, elle a passé la porte. Elle tient la main de maman dans sa main. Moi, j'avais presque oublié. Bon, Plumon, c'est encore raté. 3 jours plus tard, à l'église, je suis toujours la tête dans le charbon. Je continue de chercher de site en site sur les réseaux. Dans ce monde fiché, avec une photo facile de retrouver quelqu'un, même les morts. Mais pas vous. Pendant ce temps, tous ces manchots là dans l'église, la famille Cassier, les actionnaires, les people, les journalistes, ils se lamentent sur leur banc à la compile des meilleurs chants funèbres. Mais rien à foutre de la mère, rien à foutre du Fils et même du Saint-Esprit. C'est pour notre Père qu'ils sont là. Tout le monde l'admire tellement, ce modèle de réussite, même quand il choisit un morceau de gare pour les funérailles de sa femme. Et qui aimait le jazz, la soul, les chansons de noir, par cette valse que j'entends tous les soirs depuis que je rôde ici, jouée par des voyageurs automates sur le piano de la SNCF. Même à 6h du matin! Tous devant l'église avec le corbillard qui avale maman. À distance du père, moi, je cherche toujours votre visage. La vieille tante, Susan, regarde en douce l'écran de mon téléphone où défilent des albums de noir. Je l'entends souffler comme une limousine. Et la vache. Quel manque de tact! C'est vrai, Susan. C'est vrai, mais vraiment toute pourrie, hein, ces poteaux. Ils se ressemblent tous, ces noirs, hein. Avec leurs fronts comme des soleils dans un champ basaltique. Son front aussi commence à perler parce que ça tape dans le cimetière pendant qu'on suit le cercueil. Alors même devant le caveau familial, en plein cagnard, je garde l'obsession de vous retrouver. Et là, après le dernier adieu, je sens mon téléphone qui vibre. C'est Cédric qui m'écrit. Texto. Hé, j'ai trouvé ton père. S'appelle Djibril Cassé. Tel l'arche d'un Talma 06 12 18.
peux pas vous appeler. Parce que c'est juste le moment où le cercueil descend dans la fosse. 06, 12, 18. Les chiffres tournent dans ma tête, me font couler des larmes. Voyez, des larmes de circonstance. Je trépigne que tout cela finisse, que le temps pour éteindre la souffrance et ce numéro 06, 12, 18. Ah, même là, on a jugé que je n'avais pas, comment il dira le lendemain, le comportement adéquat. Dans cette famille, tu ris, tu pleures, ce n'est jamais ça. Moi, je n'ai jamais su trouver dans mes veines cette juste distance aristocratique. Au premier coup de pelle, je me suis tiré. Rien à foutre. Au milieu des tombes, sans plus me retourner. Alors j'appelle ce numéro compulsif 06 12 18. L'arche d'Adama. C'est une femme qui me répond. Allô? Oui. Nous sommes une association de migrants africains échoués dans les bas-fonds du Nord. Ou un truc qui sonne un peu faux. Moi, je lui dis que je vous cherche. Djibril Kassé. Djibril? Oui, qu'on connaît. Le vétéran. Un homme noir aux yeux de l'océan. Oui. Tout noir ou trognon? Et il a tous ses yeux. Vous savez s'il a eu un fils? Adama. Adam. L'arche d'Adam. Je réalise. Vous voyez? Quand la lave d'un volcan s'écoule sur les pentes, vous voyez? Et quand, plongeant dans l'eau turquoise, elle évapore l'océan. Sans que je demande rien, elle m'a tout raconté, de votre vie jusqu'au tatouage sur votre bras. Elle me chante votre musique préférée. Nicodème, là? Nicodème? Elle me dit. Adama écrit Louis. Et moi, je rappelle tout de suite Cédric. Il hallucine. Il me conseille de tout préparer en amont de notre rencontre, un discours, pour ne pas trop en dire, ne pas vous donner l'impression que je vous traque. En ai-je trop dit? Oui. Ben, c'est pour ça que je répète, pour être crédible, pour vérifier que tout cela se tient. Ah, sauf ma gueule. Mais c'est parce qu'il fait sombre et que vous débarquez, mais vous verrez, dans la lumière de l'aube, combien nous nous ressemblons. Il sort de son sac un kit de maquillage. Tout en parlant, il applique délicatement sur son visage un maquillage sombre, presque noir, comme pour une cérémonie de sacrifice totémique. Tout petit, j'avais la peau presque blanche. Ça a dû vous surprendre. Et vous avez dû disparaître bien avant que je fonce, que peu à peu je dégrade. Au propre comme au figuré. On dirait que vous ne saviez pas que de jour en jour ma peau a perdu la face pour gagner la vôtre. Mais vous pensiez passer inaperçu? Que vos gènes de noir allaient s'effacer, récessifs, en même temps que vous? Ils finissent toujours par transparaître, un jour indélébile, comme une trace de pneu sur le goudron humide. Eux aussi, les blancs-becs de la famille, ils ont fait genre de pas voir. Ils ont fait diversion comme si ça n'existait pas. Ils ont étouffé mon visage de terre, Adama. Tous blancs comme la glace du casier à la gueule. Tous rangés depuis l'invention du code civil. À chaque fois que je me suis retrouvé au poste, ils ont payé de quoi me blanchir, écraser mon honneur. J'ai la trace de leur formatage sur ma gueule. Regardez! Alors maintenant que je vais vous retrouver, je me dessine tel que vous m'avez fait. Quoi, c'est immoral? Il ajuste le maquillage, s'en passe sur le cou, les bras, les mains. Je
J'aurais aimé que vous soyez là pour l'enterrement de maman. Et elle aussi. Enfin, je suppose. J'imagine. Que nous soyons là tous les deux, côte à côte, autour de sa tombe, entourés de ses tronches de cul. Nous deux basanés au milieu de tout ce calcaire, de chlore et de pierre, ça aurait pu faire un joli clair-obscur. Jusqu'à la semaine dernière, je ne savais pas qui remercier. Parce que personne n'avait jamais parlé de vous. Ah non, jamais, jamais cru, jamais juré, jamais craché. Jamais sur vous. Chez nous, on ne parle pas des gens. On parle des masses, de ce qui fait le buzz et qui remplit les poches, mais on ne parle pas des gens. On embauche, on débauche, on conçoit, on déçoit, on consigne les hommes comme des produits, comme des cobayes. À la pelle. On remblait les inconnus, on raye leurs noms sur des allées de croix. Vous savez, comme dans les cimetières américains. C'est pour échapper à tout ça que je joue. Parfois tout seul. Que je me déguise en clown. En fantôme, que je prends ma caisse à toute bombe à l'envers sur les autoroutes. Et quand ça flash, j'envoie mon doigt. Quand on me course, j'envoie la sauce. Et quand on me coffre, j'envoie Gabriel. Mais qui me sert à quelque chose, le père. Il sort des lentilles bleues et, tout en parlant, se les appose sur ses yeux. Je vous ai dit ce que je fais dans la vie. Mickey dans un parc d'attractions. Ah non, pas pour de vrai en fait, mais c'est le surnom que m'a donné mon père. Le père. Dès que j'ai commencé à déteindre. Mickey à cause de la couleur, je suppose. Et puis parce que j'aime bien jouer, que j'ai le moral dans les montagnes russes. Et parce que j'avais commencé le théâtre avec Cédric. Mais on n'est pas de ces familles qui encouragent l'expression artistique, vous voyez, qui encouragent tout court. Alors quand il l'a su, qu'on avait monté une petite troupe au cataclysme, parce que le père Gabriel, ce qu'il avait prévu en m'adoptant, je suppose, c'était de se trouver un mâle pour prendre sa suite à la tête de l'entreprise. Sauf que un mulâtre au sommet de la chaîne, ça ne se fait pas. Même de nos jours, faut pas rêver. S'il avait su. Un Mickey dans un parc d'attractions. Pour filer la métaphore, avec Cédric, on a décidé de monter Othello. Mais ça ne se passait pas à Venise, ça se passait à Disneyland. Alors j'avoue, ça n'a pas été une réussite, hein, non. Sauf pour le rendre dingo. Et alors, tic et tac, moi j'ai enchaîné les fréquentations douteuses, les fugues en carrosse, et les embrouilles et la raptou et les séjours au poste. Avec ma pomme et mon regard, je me fais facile embarquer. Vous connaissez ? Adam, première tâche familiale, un bâtard café au lait dans la lignée des leucodermes. Et Padré, faut bien lire la Bible. Né de la terre, il était noir, le premier pécheur. Oh, scandale! La tante Suzon, elle soutenait qu'il était devenu noir en péchant. Et maman? Elle disait rien. Je n'ai jamais trop su si elle avait des opinions. Elle dodelinait doucement de la tête, ni oui ni non, quand moi, je rentrais dans le lard. Eh, j'ai des marques, hein, je vous montre. Déjà. Ok, s'arrêtez là, restez évasif sur le père. Nous ferons comme si le père n'avait jamais existé. Arrêtez. Arrêtez de me regarder. Vous les rails qui me raillent, tirailleurs qui déraillent, immuables quoi qu'on dise, ferrailleurs qui défaillent, qu'on modèle et qu'on fond, qu'on lustre et qu'on soude, qu'on assemble et qu'on traite sur un échiquier de bois, qu'on visse sur des traverses au passage du convoi, tous rangés là, bien proprement à la place d'hier, tous plantés sur des pics comme des têtes réduites, tous fossiles au cordeau sur ce réseau modulaire, sur ces nœuds de pixels qui quadrillent la terre, tous figés là, muselés, comme au crépuscule du monde. Cessez de me regarder, ou arrêtez d'obéir et passez votre chemin.
Putain, mais moi je veux que ça bouge, je veux que ça change, que ça déraille, c'est pour ça que je m'agite, que je décapite le temps, que je consomme à revendre, que j'enflamme des soleils miniatures, que je course la lumière. Rien à foutre si je l'épuise. Toute l'énergie latente du cosmos. Si tout réduit en noir. Attendre, ça ne consomme pas. Ça peut durer longtemps un homme à l'économie. Djibril, quand vous serez là, je ne partirai pas en vrille. Face à vous, je serai un enfant solide, confiant, crédible, idéal. Je vous renverrai de la joie. Je me garderai de creuser, de m'embourber, de me salir là, comme pour combler quelque chose. L'absence, le manque, le silence. C'est bien ça, le silence. Ce n'est pas mon fort. Je ne sais pas, je n'aime pas. J'ai l'impression d'une fosse où l'on entend l'écho perpétuel des coups de pelle. Ça me comble, moi, de parler, de donner de la force aux gens. Pas du tragique. Ils en soupent tous les jours à en devenir parano. Moi, je veux leur soutirer des rêves et les libérer du sentiment de l'impossible. D'abord, s'autoriser, ouais. Imaginer. Transmuter. Oh, c'est ça, ouais. Transmuter le désir en acte. Se l'appliquer à soi-même. Apprendre que je m'étais trompé de père, mais j'en avais rêvé des nuits entières. Vous, je ne vous abandonnerai pas. Bon, ce discours, ça urge. Je vous dirai... Oh, merde. Les mots, ce n'est pas sûr qu'ils viennent. Vous arriverez vers moi, et, sans être sûr de me reconnaître, je vous tendrai la main déjà. Pas le poing, ça pourrait être mal perçu, comme règlement de compte. Non, une poignée, mais bien virile. Et ça vous fera peut-être mal, parce que cette main a beaucoup servi à cause de la solitude. Et si ça ne vient toujours pas, je vous ferai un discours du corps. De mes bras, je vous dessinerai 2 lobes de ventricule. Je vous offrirai du souffle, du rythme, de la frénésie des palpitations. Faudra qu'elle fuse les giclées de sang. Faudra qu'elle pulse les vagues d'hémoglobine. Faudra qu'elle déferle les marées de rouge dans les veines bleues, sous l'écume de la peau. Faudra qu'elle revienne dardard dans le plexus pour mieux repartir. Ce cycle de l'enfer, celui des révolutions. Danser, le cycle de la vie, puis recommencer comme au café Muller, s'attabler et boire des coups de rouge à la chaîne, prendre un TGV, tequila, gin, vodka, se prendre un cercueil jusqu'à se mettre en bière. Ouais, sur le dance floor dans la boîte, danser et croire qu'on est beau, à tomber, que ça donne pareil vu d'extérieur. Et même si les gens vous raillent, rompre les chaînes, se délivrer de la honte, se persuader qu'on vaut toujours quelqu'un, ne pas se forcer, ne pas faire bien, se laisser aller, désinhiber, toujours plus loin, toujours les contours de la chair, toucher au-delà des limites, s'écarteler, se rompre. Ou juste un baiser. Voilà. Une main sur votre épaule. Je vous embrasse sur une joue et puis sur l'autre. Bah pas de chichi, pas de civilité, on n'est pas d'une grande famille et ça vous repousse. Chez vous les hommes, ça ne nous étreint pas. Juste un sourire.
sourire, ça. Ouvre les chakras, ça. Fais monter quelque chose, ça. Fais perler quelque chose dans les yeux, ça. Hérisse le pavillon des oreilles, ça. Électrise. Comme si je me consumais les doigts dans la prise. Un sourire suffira. Mais ce sera festif. Vous verrez de te parler comme ça simplement pour la première fois. Fêtons nos retrouvailles. Je vous garde un Kit Kat dans ma poche. Un Kit Kat, vous réalisez? Non mais attendez, c'est juste un rêve. Ces distributeurs réfrigérés là, dans le hall, avec ces barres de chocolat verticales emprisonnées dans une hélice de métal. Vous payez et derrière la vitre, le mécanisme se met à grincer, le rotor actionne, la vis sans fin et vous voyez qui coulisse la barre de chocolat, s'avance vers la vitre. Tombe. Vous voyez? Et vous plongez la main dans le réceptacle et vous fouillez à l'aveugle à la recherche du trésor et vous l'avez encore glacé, qui susurre, qui bruit déjà du sucré de la salive, du croustillant des incisives, des crampes dans l'estomac. Comme le crissement des roues de wagon, comme le sifflet du chef de gare dans les vieux films en noir et blanc. Vous respirez l'emballage sans l'ouvrir. Vous devinez les fragrances de chocolat qui enduisent vos poumons, tuméfient votre cortex, enduisent votre confiance. Oh, comme ces arômes de créosote, de goudron, de houille sur les vieilles traverses de chemin de fer. Entendez bruire le feuilleté à l'intérieur. Ce Kit Kat. Nous le partagerons. Avec une rasade de whisky. Tant pis, allez. Un petit texte improvisé comme ça, quelques pas de danse, au feeling, comme ça vient, être surtout naturel. Salut Dibré, tu préfères que je t'appelle pape? Bien que pape toi n'a pas trop l'air d'un pape. Le mien je l'appelle père, alors qu'il n'a rien dans mais rien d'un père. And when I think about my daddy, I don't matter if it's black or white. Ha, ha. Vous me voyez défiler, je suis là sur le quai. Votre numéro de voiture, vous ne me l'avez pas dit. Et votre nez sur la vitre, vous devez le reluquer pour voir au point commun scruter mon gabarit. Pas sembler déçu quand vous m'enlacerez. C'est moi, Adam, votre fils, pas trop. J'aime cet instant, plus fort qu'une confirmation. Ce laps de temps où tout imaginait, les raisons de votre absence, les raisons de vous pardonner,
de m'avoir confié un père stérile et d'être parti pour de plus grands projets, incompatibles avec une vie de famille, bien plus excitant qu'une vie prudente dans une banlieue chic. Je sais. Toutes les lettres brûlées que vous m'avez écrites, tous les mails retournés que vous m'avez adressés, tous les messages sur les ailes d'un oiseau, les signes que je n'ai pas captés, dispersés par le confort, empoisonnés par le conformisme, muselés par l'humiliation. Alors je vous ai remplacé sans même savoir que vous existiez parce qu'on m'a fait savoir que je n'existais pas. Attendez. Laissez-moi ce moment où essorer mes souvenirs, les souvenirs de paix que je n'ai pas pu retenir. Laissez-moi fuir, laissez-moi foutre le camp. Vous débarquez de nulle part, saigné par le billet, crevé de votre nuit, le soleil se lève à peine. Avec vous sur ce quai, ce gosse là, à peine dégrossi, là, qui vous déballe sa vie de raté, alors que on vous avait promis qu'on ne parlerait que de vous. Je comprendrais que vous vous cassiez. Adam, Cassier. D'abord, ça intrigue et puis ça attendrit un petit rat sans défense, mais ça ne reste pas longtemps le moteur du désir. J'ai eu beau vous crier les plus belles odes du monde, n'êtes-vous pas déjà parti? Alors n'hésitez pas à reproduire la redite sempiternelle de l'histoire. Par des statuts de ce train, qu'en me voyant, vous êtes déjà remonté. C'est comme ça qu'on fait pour une première rencontre quand on découvre la gueule de cette aventure qui rendait si bien à distance. Allez, je ferai comme si je ne vous avais pas vu et nous reprendrons notre vie. Oui, c'est ça que je veux. C'est ça. Je ne sais pas pourquoi je suis venu jusqu'ici. Tout ça pour inventer une relation déjà perdue. On ne peut pas forcer les retrouvailles, cela ne marche pas, surtout pour de mauvaises raisons, faire chier sa famille, se racheter au lendemain d'un enterrement, on ne peut pas demander à quelqu'un qui a décidé d'une autre vie de revenir comme ça, et d'adopter quelque chose comme ça, qui se présente comme un. Quelle nuit de merde! Au cul d'un wagon doublé d'un bouffon qui beugle au désespoir. Vous êtes... Claqué! À cause d'un connard qui braille depuis 1 heure. Vous étiez là? Et où? Hein? À qui on fait croire que je viens d'arriver? On la voit pas, ma gueule? Pas à sa place, qui n'a pas 2 heures de pionce. Oh, je ne demande rien. Juste rêver au chaud, dans la pisse, avant le rush du matin. Allez, va tapiner ailleurs. Merci. Vous voulez un Kit Kat? Il est un peu fondu d'avoir trop attendu. Ouverture facile, c'est écrit. Il y a un foutu merde. Et je fous de la gueule de qui? Vous voulez que je l'ouvre? Bah, tu m'as pris pour quoi? Encore des chicots qui savent déchiqueter. La bouffée depuis quand? Faut se taper la discute en échange. Tu peux la reprendre. Ça va. Je ne suis pas un mentir, moi. Vous avez le droit d'aimer. Ça se voit dans les yeux. Si on ne se regarde pas quand on mange. Je voudrais voir vos yeux. Messieurs, tu trafiques? Leur couleur. Pas touche à mon œil. Je te le vendrai pas. Même contre un homard. Il est bleu. Comme le mien. Il est rouge. Injecté. À force d'en avoir trop vu. Plongé dans la marmite des nuits blanches. Pas les tiennes, hein. Passé dans des boîtes pour petits pois. Hey, il faut pas s'arrêter aux apps, hein. Bah, tes baskets. Elles puent la jette. Regarde les miennes. Assorties à mes yeux. Elles te rappellent les tiens. Je vous les donne. Bah, je ne veux rien. Rien de voir à personne. T'es
Pas bien clair, hein, œil de chaton. Ou peut-être un peu trop. T'as pas la gueule du Père Noël. Et celui qui vient ici, il porte un logo. À pas faire chier, qu'est-ce que tu veux? Le chat musqué, il dépose ses ordures à la source où il a bu. Hein? Proverbe africain. Vous connaissez? J'ai la gueule de connaître. Je suis revenu trouver mes racines. Ah, chat musqué, qui pue la cocotte. Tu viens ici pour laver ton linge sale, réciter tes proverbes. Allez, mon minou, il faut pas rester là. Ce n'est pas un endroit pour toi. Et les cicatrices, je peux vous en montrer, je suis pas un enfant de cœur. Regardez, avant de venir, je traverse la route. Un cycliste, il arrive. Il me voit, il accélère. Il me fonce dessus, il me percute. Moi, je me vautre, et lui, il fait mais un vol plané et s'éclate dans le goudron, à 5 mètres. Il se relève, minuscule, 12 ans, et il arrive sur moi en me parlant son dialecte. Me file une baffe, me déchire la lentille dans l'œil. Sans elle, je suis miro. On klaxonne. Alors j'essaie de raisonner, là, le petit tout flou, mais lui, il déraisonne. Mais sale négro, il n'y a pas de vélo dans ton pays! Il me dit ça, le gamin, avec sa tronche typée. C'est ma race contre la sienne. Je vais lui refaire sa gueule, hein, mais je tape dans le vide. Je me reçois un coup par derrière, je me retourne et là, je vois double. Non, je vois triple. Oh non, toute une horde de gamins informes qui se mettent à hurler. Oh, t'as fait exprès, sale noir! On va te fumer! Et là, il y en a un autre qui arrive, il tient quelque chose dans la main, je crois que c'est une planche. Oui, une longue planche qu'il a ramassée dans les bosquets. Et il frappe. Il me pète les cartilages. Et moi, ben je ris quoi. Mais je ris au sol, ensanglanté. Et je leur demande de continuer parce que moi j'aime ça, me faire bastonner comme mes ancêtres esclaves, comme dans le pays de mon papa. Continuez là, de toute façon il y a des caméras partout. Et je reviendrai ce soir avec ma milice de noirs pour vous trouver, mettre une bombe dans votre piole, égorger votre mère, violer votre sœur, faire ce qu'ils ont fait à mes pères. Je claque des doigts et vous n'êtes plus rien. La trace de vos poings dérègle sous ma peau. Je vous mets là comme un hôte, un concepteur, un parasite. Où que vous alliez là, je peux vous tracer, vous dissoudre à la sueur de mes vices, vous digérer, vous exiler sur des planètes vagabondes. Putain, mais t'es dingue toi! T'es un malade! Tous ces gens là-bas, tu veux les faire flipper? Tu veux nous faire embarquer? Mais ici c'est un angle mort. Il n'y a pas d'angle mort. Que les morts dans les angles. Tu fermes ta gueule et tu marches à l'ombre. Tu fais quoi ici? J'attends quelqu'un. Bah, tu en fais trop pour attendre. Peut-être vous. Bah, à quoi tu joues? Tu attends un train? Allez, dis-moi l'heure. Je peux te regarder parce que je crèche sous le panneau. Tout. Hum? Voix D, 6h du mat. Boisdé, 6h28, Charleville. Ce n'est pas ce que j'attendais. C'est celui-là qui vient de passer. Bah, celui-là, il transporte des poubelles. Vous étiez dedans? Et ta mère? Elle est morte. Et alors? Je schlingue à ce point? Ce train, il était juste en avance. En avance. Non mais, ça n'existe pas ici. Vous faites mal semblant. Je te dis que celui-là ne s'arrête pas. T'es bouché ou quoi? Tu t'es juste trompé de gare, et puis c'est tout. Allez, je voudrais pas être plus... Retourne chez ta maman. Nicodemo. Nicodemo. Baladian to be sop. Matiarni. Balai be chuck. Magada. Nicodemo. Je suis parti. Nicodemo. Je suis parti. Avant que le soleil ne se couche, Nam diatu. je choisirai la route. Manidemo. Avant que la brume ne se lève, Nidelma film jalo na nangi ko handage. je suis parti. Woydemno. Dites-lui que je suis parti. Manidemno. D'où tu sors ça? Ma mère jouait souvent ce morceau à la guitare et elle chantait. Tu sais pour qui elle chantait?
Pour lui. Juste avant que je naisse. Mais on n'y voit que dalle. Vous avez l'air surpris. Ça pourrait être n'importe quel noir. Avec ses yeux. Tu vois des yeux. Ses yeux de ce bleu qui est un peu le mien. Dans tes yeux, je vois que de l'artifice. Et la défense. Rien d'autre? Le reflet transparent d'un petit cœur en manque. Le vôtre? Ah, tu me crois en manque? J'ai cette photo et ce regard. Mais on n'y lit pas l'histoire d'un homme. C'est pour ça que je suis venu. T'as pas de père? Non. Mytho. Vous vous êtes renseigné? Mais depuis 1 heure que tu pisses sur ton père pour t'en trouver un neuf, tu n'as pas honte? Et renier votre fils une 2e fois? Tu sais pas ce que tu racontes. Je sais. Tu ne sais rien. Je n'ai pas abandonné On ne renie pas son enfant, et si on s'en éloigne, c'est parce qu'on n'a pas le choix. Parce qu'on n'a pas ce qu'il faut. Parce que c'est pour son bien. Pour mon bien? Pour son bien. Et qui vous dit que son bien, il n'était pas ici plutôt que dans une prison dorée? Vernis. Vernis? De faux semblants? Petit comédien. Mais tu ne connais pas ta chance. Tu ne connais pas cette misère. Ces regards comportent ces répulsions. Je les connais. Ah, tu veux d'un père rejeté, crasseux et plein de tics. Même d'un chien qui, devant son chiot, ne veut pas laisser de traces. J'ai bien envie de te pisser dessus, tellement t'es perspicace. Même d'un planqué qui va bouffer sa gamelle dans une assaut de migrants sénégalais. Tu me traques? L'Arche d'Adama, comme mon prénom! Tu es qui, toi? Même d'un clébard tatoué d'un baobab sur son bras. Putain. Je sais ce que tu caches! Dès que maman m'a donné cette photo, je t'ai cherché partout! Mais rien! Pas de profil en ligne, inconnu sur les réseaux, même sur les registres des chenilles de la ville! Même Cédric, un petit génie en informatique qui peut craquer tout ce qui nous traque, les bases de données de nos faces, de nos yeux, de nos pouces, de nos roues, de nos morts. Même lui, il a mis du temps à te retrouver. C'est comme si tu avais disparu de l'histoire, jamais existé, comme s'il avait fallu t'inventer. Djibril, cassé. Je sais de toi plus que tu ne t'en souviens. Tu vas encore nier? Faire celui qui a oublié que tu m'as donné ce rendez-vous ici pour un train qui n'existe pas? Que tu étais là depuis le début à me scruter, voir le gamin qui te recherchait, voir s'il valait le coup? Je vaux le coup? Je vaux le coup, tu comprends? Je voulais que nos retrouvailles se passent autrement. Pourquoi tu fais celui qui ne me connaît pas? Moi, je te reconnais, même yeux, même sueur au relent de mer et de cacao. Tu veux un fond de whisky? Mais quoi, Whiskas et Kit Kat, le menu 4 étoiles, je les avais gardés pour toi. Tu ne connais pas le goût de la vraie pâtée pour chat. Adama, Djibril, je ne peux pas te dire ce que tu veux entendre. et tout ce que je ne sais pas. Je ne sais pas faire. C'est pour ça, quand je suis né, que tu es parti. Tu m'as élevé quelques jours, et puis sans raison, Tu ne peux pas me faire porter ça. Me rendre responsable de... tu l'admets.
Je dis ça en général. Ils trouvent tout ça dans vos bibliothèques. Même le passé d'un inconnu. Le baobab sur mon bras. C'est ta mère qui t'a donné cette photo? Tu as une photo d'elle? La voir, ça pourrait me rafraîchir. Je n'ai jamais raconté ça. Parce que tu n'avais personne pour t'écouter. Je ne te connais pas, hein. Bien sûr que si. Je ne parle pas bien. Je n'ai pas d'imaginaire. Je n'ai pas y arriver. Tout est devenu flou. Je suis de la campagne, au Sénégal. La misère, le terrorisme, j'ai tout quitté. Ma famille, mon chez-moi, à 20 ans. Tout ça pour un espoir absurde. Moi, je n'y ai jamais cru à cet Eldorado. Et quand tout le monde te le dit, qu'ici dans ton pays, c'est pourri de toute façon, que ça fait des siècles qu'on dit ça va changer, mais qu'il y a des hommes comme ça sur la terre, qui, à peine elles se relèvent, se prennent ce qu'il faut dans la gueule pour repartir à zéro. Quelques lettres venues d'Europe, mais surtout remplies de billets de banque, vous ont donné l'envie d'y tenter notre chance. Moi et quelques gars de mon âge. On raconte toutes choses dans les villages, sauf que la plupart de ces hommes ne reviennent pas et finissent par ne plus donner des nouvelles. C'est en connaissance que je suis parti. Traversée clandestine d'un tas de pays auprès de passeurs ripoux pour embarquer au Maroc, séparé de mes compagnons. J'ai eu de la chance. On m'a foutu sur un gros bateau rempli de conteneurs, à frotter comme un esclave, à ne bouffer que des bananes. Depuis, je ne peux plus. J'ai débarqué par l'Espagne. On m'a lâché dans la nature. Je me suis débrouillé pour disparaître. Surtout, pas de démarche. C'est le meilleur moyen de se faire le retour. Je suis arrivé ici, dans cette ville, par hasard. Et là, j'ai compris que les bouquins de l'école du village que vous nous envoyez, parce que vous n'en faites plus rien, ils n'ont pas grand-chose à voir avec votre pays. La dèche, ici, elle a juste un autre déguisement. Qu'est-ce que tu sais faire? On me dit. Alors, qu'est-ce que je sais faire? Nager. Le mec n'a pas compris. Dans mon pays, on élève du bétail. Et le bétail, c'est nous. Et là, il a ri. Et là, j'ai capté que j'étais loin de chez moi. C'est comme ça que je me suis retrouvé apprenti boucher. La mort, ça ne fait pas peur. Je travaille en bas de la rue, dans le local où il y a le kebab maintenant. À l'époque, c'était une belle boucherie avec de la clientèle habituée qui avait les moyens de fuir les grandes surfaces. Écoutez, leur problème, ça me faisait bien marrer. Il y avait une cliente qui venait
une fois par semaine, bien sapé, avec un homme. Avec un homme? Oui, oui. Un homme de son âge, tout aussi classe. Je pense qu'il était le mari de la dame. Parce que tous deux, ils n'avaient pas l'air d'être bien heureux. Alors, je n'y croyais déjà plus à tout ça. Quand on dit de tout en même temps, tout ça pour un espoir absurde. Tu l'as déjà dit, non? Ah, c'est moi qui raconte. Et il revenait comme ça, régulièrement. C'est la dame qui choisissait. Le hasard, c'est toujours moi qui la servais. Et là, je commençais à me faire des films. Ah, on connaît ça quand on est jeune. On oublie sa gueule, sa dégaine, son accent à couper au couteau. 2 tranches de filet. Vous verrez, ça fond dans la bouche. Je l'évite. De la viande à braiser. Du tendron. Nerveux de gîte, c'est des mois. Des mois passent comme ça, où je pense à elle, le soir, très fort, dans mon cagibi. Et un matin, que c'est moi qui ouvre, devant la boucherie, une apparition. Elle est assise, là. Seule? Frigorifiée. Elle n'arrive même pas à parler. Je la fais entrer, mais il fait tout aussi froid là-dedans, avec toute cette viande. Alors, j'allume le tourne-broche et le chauffage d'appoint. Au début, elle respire fort, haletante. Elle souffle dans ses mains. Elle a une peau de la blancheur des fleurs de baobab, comme au village, et des yeux si clairs, comme la rivière Nicolocoba. Je la blottis entre mes bras. Elle continue de trembler, sans dessus ni dessous. Son corps, placé contre le mien, brûlant de désir. Je n'avais pas touché les femmes depuis... Alors, à part quelques noirs sur les sites qui cherchaient des congénères. C'est bon. Mais là, sa chair sur la mienne, de la glace sur le feu, de la neige sur les braises, comme la nuit et le jour, peu d'endroits dans l'univers où on peut les voir ensemble. C'est bon. Mais écoute, Atala, écoute! C'est sûrement là que tu es, en ce point où l'on peut soulever le monde, engendrer des systèmes cosmiques, déchirer de nouvelles voies lactées. C'est quoi ce lyrisme à 2 balles? Ça fait faux. Pas crédible. Ah, mais c'est vrai. En vrai, elle est partie avec 2 tranches d'échine de porc. Elle y est retournée dans son abattoir. Et moi, dans le mien. C'est mieux. C'est là. Je me suis fait faire ce tatouage. Pour que l'empreinte de sa main demeure là, sur mon bras, plutôt que de filer dans ma mémoire. T'as raison, c'est pas du style tout ça, t'as un scalpel. Et elle revenait ensuite avec son bourreau? C'est mon histoire. Souvent, il restait devant la boutique, au téléphone. Il avait l'air d'avoir des responsabilités. Oui, il s'en donne. Puis, elle est venue seule. Un jour, au comptoir, elle me demande où est placé le flancher, la pièce de bœuf sur le corps de l'animal. Là, je lui montre. Là. Et elle passe la main sur son ventre. Moi, à l'époque, je ne m'en allais pas. Je faisais des abdos tous les matins. Je faisais mes séries comme un fou en espérant qu'elle reviendrait. Enlever ma chemise, frotter mon torse de terre contre ses seins de baobab, avec cette croix à son cou qui suivrait le sillon de ma ligne blanche. Sa main dans la boucherie, sur le rond de son ventre. Du flancher, madame. Oh, je flanche. Ce n'est pas du gras, ça, c'est pour un pot-au-feu. Et en lui disant, je compte les jours depuis notre... Je vous en mets combien?
Ne pas se faire d'idée, ne pas s'en faire. Je ne sais plus ce que je lui dis. Je me dis que je... Et puis je me coupe, et je coupe des tranches. Le sang gicle sur la planche. Je manque de me trancher la main. Le patron, il me voit pâle, alors il me file un steak. C'est comme ça qu'il dit, sur le front, pour me remettre les idées en place. Je me retourne. Elle est encore là, avec son ventre, sa main, toujours, et ses yeux humides, comme une confirmation. Je commence à y croire, à la fondation de quelque chose, ailleurs que dans mon pays. Qu'est-ce que je dois faire? Lui écrire un mot et le glisser dans ma main. C'est notre enfant. Rejoins-moi demain, à la première heure, et je serai pour lui comme un père. Mais je ne sais pas bien écrire. Alors, le soir, je me mets à lire comme un forcené. J'apprends vite. On me dit que j'ai du talent, celui de la rage pour saisir la chance. Et puis, j'ai attendu, qu'elle revienne. Et pourquoi elle serait revenue? Pour que je l'arrache à son destin. Oui, par exemple. Pour offrir cette vie à son enfant. Mais quelle vie? Tout était encore possible. Pour un immigré sans papier. Avec l'amour. Oh, ce mot. Quoi? Elle a disparu plusieurs mois. Je ne savais pas son adresse. Et puis un jour, je la retrouve. Même endroit, même heure, à l'ouverture du magasin. Mais c'est un autre corps, si lourd, à 2 doigts du col. Alors je cherche des mots dans ce que j'ai appris. Il ne faut pas réfléchir. Qu'est-ce que tu veux de moi? Djibril, c'est pourtant clair. Nous deux? Aux teintes? Si mal assorti, et comment on nous regardera? Personne ne nous regardera. Alors, je lâche ce boulot d'animal. Et je t'emmène loin de ces lustres de chair, suspendus au crochet. Notre enfant ne vivra pas sous ces carcasses. Et, si l'on nous course, on ne se laissera pas abattre. Nous répliquerons comme dans les Rodmovies. Nous continuerons notre route. Je laisse les clés sur le comptoir. Partir sans que personne ne nous voie. Courir dans la rue, prendre la bagnole d'occasion. Récupérer 3 affaires dans le cagibi. Et puis, disparaître. Tout ira bien pour notre enfant. Sur cette route, il nous tiendra. Ciment de nos couleurs. Et c'est le monde qui sera en noir et blanc. Les étrangers de ce pays, nous les rendrons daltoniens, fondus dans leurs troubles. On la jouera caméléon. On se jouera des couleurs, de la spalette scarifiée sur notre peau. Tout le reste, en gris, nous laissera insensibles. Comme les chats noctambules, nous éclairerons la nuit, plus chamarrés qu'un arc-en-ciel. Mon fils, je dessine pour toi, sur le ventre de maman, au crayon à papier, et je te lis des mots d'un autre temps, comme pour le rattraper, pour que tu ne te souviennes pas d'où je viens, où j'irai. Et tu es né. Et tout à coup, le monde a repris ses couleurs de l'origine.
On dit tellement, un enfant, ça illumine la vie. Nous avons retrouvé, juste retrouvé, nos yeux de l'avant. Et nos yeux ont gardé ce souvenir. On s'est revus tels qu'on était. Mes nuits sans sommeil, tes cris sans sourdine, nos bouches à nourrir. Il a fallu que je trouve quelque chose, un emploi, n'importe où. Il a fallu remplir des papiers, de procédures, de déclarations, de reconnaissances. Sauf que les papiers, je n'en avais pas. Ta mère, elle aurait dû se douter du cours des choses. Elle était comme bon à rien, qu'elle avait tout lâché pour un animal débarqué de sa jungle. Arrête. Elle a fini par croire que je l'avais engrossé pour avoir des papiers, changé de place, téter la réussite. Arrête! Tu ne sais pas ce que c'est. Deux particules chargées qui s'attirent dans le noir. Mais se repoussent lorsque le courant revient. Comme les mâchoires d'un aimant. Tu ne sais pas ce que c'est, le poids de l'hérédité. L'image qu'on renvoie. Pas celle qu'on imagine, hein. Celle qu'on mérite. Je ne la méritais pas. La vie passée, on n'était plus d'accord sur rien. Pour t'élever, on aurait dû s'écarteler. Et alors? Le faux père a fait des recherches et il vous a retrouvé. Voilà. Tu t'es battu pour nous garder. Oui, Adama. Je me suis battu. Pour toi. C'est pour le teint. Quoi? Quoi? Je t'ai regardé sur la table à langer et j'ai dit à ta mère, mais cet enfant n'est pas de moi. Djibril, ne trouve pas ce prétexte. Il est de lui. Il est de toi. Je ne suis pas légitime, je l'ai. Ne me condamne pas Aucun droit à effacer mes origines. Ni sur elle, ni sur lui. Ne m'abandonne pas. Le rendre à son père. Ce ne peut être que toi. On n'a qu'à faire un test. Le sang n'a aucune valeur. C'est pas une affaire de conviction. C'est l'histoire qu'on écrit qui tisse le lien. Il y avait quoi dans ton whiskas? J'aimerais qu'on fasse ce que font un père et un fils. Ah, ce qu'ils font. Oui, ce qu'ils font. Se droguer, qu'est-ce qu'ils font? Tu n'as pas eu d'enfant? Ah, tu mens. Pour te faire plaisir. Mais non, des Lego, des puzzles, je sais pas moi, qu'est-ce qu'ils font? Ils jouent aux jeux vidéo, ils pêchent à la truite, ils vont faire du vélo, ils partagent la même gourde, le même saucisson, la même tomate. Hein? Voilà, ils se prennent en photo arrivés au sommet, ils pissent derrière un buisson et se mouillent les godasses sous le vent. Ce que tu as fait avec ton père. S'enrôler chez Boko Haram. Ça serait fort ça. Et si je n'avais pas eu de père, tu sais, le goût du transfert, Ouais, je sais ce que tu essaies de faire. ce que tu essaies. Me faire perdre espoir. Me faire croire que j'ai gagné là, d'avoir perdu, que je n'ai pas su profiter de ma chance, que face à l'ambition, je n'ai pas eu l'endurance, me rejouer le discours du père. Ma mère est partie. Ton amour. Et moi, je veux juste une famille, une attache, une histoire à transmettre. C'est la seule quête qui passera les airs, les catastrophes, les extinctions. Nous ne sommes rien sans une lignée pour nous aimer. Mais réellement, attends. Réellement. Pas un amour repeint de toutes pièces. Mais tout le monde se farde le matin pour être mieux aimé, ce n'est pas malhonnête. Ça n'amenuise pas l'amour sincère qu'on porte. Écoute-le, écoute-nous. Ça suffit. Tu ne peux pas te retirer de l'humanité. Tu n'es pas l'humanité. Moi, mais tout le monde s'en fout, moi. Je suis né sans père, je suis mort sans mère, je ne suis pas le seul.
C'est à toi que tu ferais cet affront. Toi qui as tout perdu. Ne comprends-tu pas que toi et moi, nous représentons ici bien plus que nous-mêmes? Tous ces gens exilés, anonymes, dans les rafiots, dans les asiles, sous les ponts, sous les balles, c'est sur eux que tu craches en reniant tes devoirs. Mais qui es-tu pour les prendre à partie? Même pas tu les vois, ces humains de passage qui sont là depuis le début, dans cette gare, à supporter tes délires. Ils n'en veulent pas de ton monde, de cette fiction que tu inventes à coups de psychotropes. Ils veulent juste la paix. Que la vie, elle passe comme ça. Vous, les nantis, vous avez le temps de dramatiser. Mais eux tous qui font semblant de vous comprendre, eux tous qui se lèvent à l'aurore pour que ça tourne quand vous vous débarquez dans les couloirs, dans les chiottes, eux tous qui vous sourient, que vous ne saluez pas, eux tous qui gagnent une misère tatouée dès la naissance du sceau de la servilité, eux tous, le soir venu, qui fuient les gens comme toi, déconnectés du coup de vivre, inconscients du dégoût qu'ils suscitent, eux tous, ils ont la grandeur de vous éviter. Alors, ne colonisent pas encore leur espace de vie. Cet espace public, à eux qui vivent dans des cachots. Retourne dans ta tour vitrée, d'où tu ne verras que le quadrillage de la ville. Tu pourras déplacer tes pions et jouer de nos échecs. Comment a-t-on pu en arriver là? L'aveuglement. Qu'est-ce que j'aurais pu faire? Ne pas forcer le destin. Il y a bien quelque chose qui nous réunit. Tout nous sépare. Comment as-tu pu croire qu'une couleur peut rassembler les hommes? C'est une idée de... Allez, Adam. Il est temps. Temps d'arrêter ce poison. Temps de reprendre le cours banal des choses. Temps d'aller pisser dans un coin, chacun dans le sien, avant qu'il n'y ait trop de peuple. Adam, je connais ça. Les pères absents. Retourne chez toi. De l'accepter. Il est temps. Ne pars pas. Ne pars pas. Djibril Cassé, j'ai tant de choses à te donner. Tu ne veux pas de ce rôle. Là, je l'avais écrit pour toi. Je te donne Othello, voilà. Et moi, je prends Desdémone. Même renié, je suis encore prêt à t'aimer. Je t'ai déçu, toi aussi. Je n'ai rien su faire de ce qui était prévu. Je ne t'ai même pas dit l'essentiel, ce que j'aime, ce que je joue. Je ne t'ai même pas parlé de ma troupe, de mes amis, de Cédric, de nos entretiens de débauche à chercher le bonheur. Je n'ai pas été sur un tank, un rafio, un porte-container. Je n'ai pas ta vie héroïque, mais moi aussi je peux faire pleurer les fous sur le rouge de notre terre commune. Dommage que tu n'aies pas eu le temps de me montrer comment entailler la chair des bêtes, ou trouver la vraie couleur des origines. J'y aurais mis tout mon cœur. Mais c'est fini. Voilà ce qu'ils font, un père et un fils.
seul lien qui vaille, sur tous les continents. Ne rien sentir parce que c'est l'autre qui souffre. Père, est-ce que tu souffres? Est-ce que tu souffres pour moi? Serais-tu prêt, en l'honneur de maman, de trinquer dans mon sang? Sans avoir rien partagé de mon adolescence vierge que tu as vu sombrer, de mon enfance sombre que tu as vu téter le sein de notre seul partage. Plus rien d'autre dans ma bouche que l'amertume d'avoir été. Il aurait fallu que je coule plutôt que de quelque part pour arrêter de sombrer. Mais tout ce que tu m'as appris, c'est à me réprimer. Il y en a qui saignent pour mieux se purifier. Moi, je me saigne parce que je ne peux pas pleurer. Si j'avais pu te rendre fier, être meilleur, plus ambitieux, moins défoncé. Tâcher de m'oublier, faire plaisir à voir, moins de plaisir à être vu, à me terrer dans le rôle d'un autre. Pour te perpétuer. De ce train, notre père descendra. Ne pas l'imaginer. Ne rien construire pour un autre. Ne rendre fier plus personne d'autre que moi. En face de ces rails, je n'ai plus qu'à me fondre. Au premier virage, la foule vous amnistie toujours. Elle ne lit pas la honte sur les visages. Elle n'entend pas le cœur dans les oreilles. Elle ne sent pas l'espoir de la libération. Bienvenue dans mon monde, je veux te présenter ma bande. Là où des jours et des mois et des mois et des décennies en lutte pour les comptes.